Lumubima dilaulas ni rohat tadi pertikenon iman yang taba bilang-bilang dihita ima parometa amang na malo nami asa takas majual luhod damang tomat tadi bata sitok pana sa isina dapat to namang nungayalo ko mang tomat tadi bata aloluho mamang tu sahalannya keraja ni opung nami sahalannya keraja baik namang sahala raja asa marmula gabi marmula horas baik namang godang mula mulai komang godang mula-mula asang giat tangi amat tadi bata asa marsopa jo hami to matta di bata tu amatta raja to matta suri pada inatan na liat nanulo dapat to namang godang sopai berputar dan di Tuhan mau latih menang ulas ni roha di partikyanon asal lihat panggabiang lihat perhorasan bedamang godang lihat Tuhan
Mula te mamang ngay baik kamu gondang lihat-lihati anggia matong tua ka arena menguton lihat panggabiang lihat parhorasan di partikano namang asa marsi sikon juhami ya kana marangi daboto namang gondang siuki.
asawek kami jo si palas rohani yan akon nami doho paramen nami bajo mang godang maramimi.
partikenon ima debek kami las rohan nami manang namar meme yana nami doho paromen nami agya matohi makurun las rohan di hamuna lumawi ma ya betuk rumah tangga ne baru hamu molo tu songoni pe na boy hubek kami molo kamuna anak nami doho paromen nami asa doho nami tong songon hatani nama tua asa siti matong ko pagolang-golang pangaraho una o tu isu sadia pe meme nami tu anak nami doho paromen nami amat tadi bata matong na mga leho pasu-pasuna jadi songoni mah partikenon hupasahatami ma tuhamuna boru bere nang ibebere boru bere nang ibebere di dongas sabadan nami boru bere nang ibebere toga si poholon partikenon hupasahatami boru bere kita sudah itu asa kudur tidak hala anak ini bemajo marah makodoh langsung ni mah diamu hula-hula nami tuh hola soba tangan marsoba pianon hupasatami tuh amu akka hula-hula nami salut balas marwani badamu las marwani todimu pasu-pasoni amata debata songoni mah kata nami tuh amu raja ni hula-hula nami diamu parmusik nami asa kusok pahami hula-hula nami ope kamu majo musik naho bartusi
Songoni be na buhay terbaik kami song pergelang muna, boru muna, bere ibebere na adong di kecamatan Supulon. Saya mertang yang maha muna, dia ka hula-hula nami, saya yang giak matutu, dia ka arena ng ro, lobi sonon, baynon nami maradupuk kamu hula-hula nami. Tunggu susah dia pe, saya si marwani Tuhan, saya lamun tebay madihita akka pasu-pasuna. Songoni maha atas kami pergelang muna, oras mulia tema. Roha muna madapotok kami, raja ni hula muna, las roha nami, idok nama tua, dihuturin anak kadakka, akadik dik tonge beng-beng. Ina roha mu madapotok raja ni hula-hula, ibek kamu mardong kepeng. Anggia matong, tanyang nami to mata di bata tuak ka arin manghiton. Ditabay di hamuda kalas ni roha, doho dia kagadang ni umur, gawin ni hula muna. Sinur manang pawamuna molope ya ka persikolan ya kabire nami nang di pahupun nami saya maloman nasida molope ya kanong dabok karejo di pasu-pasu Tuhan ma karejo nasida molo na sa dabok karejo dope ipatudu Tuhan tamma karejo laut nasida atong doho nami ma songon hatani na matoy asay betukon hujur matong ito pinitapian molo tuktu dia pehamu saluk na mga alakka boru bere ibebere sedisima dapotat tiur ni portarian asamagot ko naman hal to dulu naman rubian horas matok kami sa luhuk na raja ni hulaw naman caro lamtugan dana madihamu pergalangon namin na mga liat open naman lo nami asal sabi-sabi hamijo buru nami bajo sabi-sabi bah tapala songo lima songo nom madihamu hula-hula nami nang saha ma hatamu pasu-pasu muna itu kami ubuto kami tikin na sonari nga jam sada lewat oras ma mula tema di hamuna prajil dengan nami atong studio sa tamate Gabi. amang nama lo nami Gabi sa tinahoy na tiyo binay ito panuhatan bahay namang si tiyo lak talo mo matuhasatan sana buang tulu ora mula tema dituwata mula tema nang ulas ni roha di pekertik yanon sunari gor hami mahamu dia katutur nami di hula-hula nami nang tulang nami lingga bona tulang bajar nahor siburian bona nyari bajar nahor abarita hula-hula parbonan nami sinaga tulang robot lubang gaul tu hula-hula na hamarangi kuda diri baru tu siburian bajar nahor siregar situmorang bajar nahor siburian butar-butar doho di hula-hula ni bapa nami di nan hamarangi bajar nahor bakara bajar nahor doho hula-hula nami na poso hula-hula si hoping si lalahi padang buang manalu lenggolan Oma akaraja nami panggoranon upasa tami itu hamuna. Miken goboy baik mendaikin ke kerajaan anak buru nami somi bebere nami bagi nola pun nami munte gula-gula nami gula-gula nami sinaga pun nami muntik sada barisan mo kita karaja nami paterem ke barisan nami ka anak buru nenen ni ma songod dia atur raja ni awang baru nama Buang asiko siya tulang nami lingga panggurani hutor sok kami ma tubo na tulang nami bajar nahor siburian Jadi bola tembak di hawang baru nami marga lubang gaul. Lasoni ma dihita bona tulang. Peparan puta si raja bajar nahor. Na siap bona pasukit. Soni manang na dihutopin na dapat tami. Asarap saudura mahita hopar di gora-gora ni pargelengota marga lubang gaul. Soni abinawatol nak soni ma dia ka boru nami, boru bere bebere asa pator pamak kadoran nami. Sonia bang korau dihita memparan de putas raja Banjar Nahor na rosya bona pasogi songoni manang da huna potame di tongan di 2 ton. Mola tema di tulang bona tulang nami totong hujuhuk kami bona nyari
Bajarnahor Abarita. Halo sonima di hita bona tulang Siburia. Siburia boru bere ibe bere. Di gora-gora ni pamorotta sarapa maita. Di hita bona tulang Bajarnahor Siburia. Mula tema tulang. Hugoro hamima Bonanyari Bajarnahor Abarita. Gabe matulang gabe. Hula-hula Parbonaan Sinaga. Mulai tema di hamuna para manggoron nami marga dina manggorahon di hami Parbonaan Sinaga. Satabi jo ta kamanggoro so gorahon jo di donga tubuh nami. Songoni di hita di nomor donga tubuh hita toga Sinaga. Si tolopung si siama. Rohi tatu son di jojone manggoro ta marga lubangkaul. Hita mari son Bunaniari kijang ni bunaniari ate. Parbonaan ate. Hita mari so Parbonaan dihitakan nomor donga tubuh toga Sinaga. Udur mai tadi so. Songoni majo songo pajo dihita nomor donga tubuh. Mulai ate mak. Gabe ma tulang. Totong ma goro hami jaka hula-hula nama haranggi. Parjolo kuda diri. Napa dua hon baru tu. Napa dulu Siburian. Bajarnahor Siregar. Situmorang. Bajarnahor Siburian. Butar-butar. Putur sok kami muse. Tu hula-hula ni bapak namin na hamaranggi. Bajarnahor. Bakkara. Bajarnahor. Totok gugoro kami hula-hula na poso si Hoping, si Lalahi, Padang, Buang Manalu, Nenggolan, partikenono pasatami. Adi hita si Hoping manang ngawar sa si Rumanggur narong dison alalang ro jujo ni pemerintah asari pai taison. Adok persiapan muna si. Halo. Shalom. Nga atik ko siya mga. Jadi sungoni mah mang nama lo nami. Dinaro dia katutur nami, dia katulang nami sa luhuk na dia kerajaan hula-hula nami. Baik namang ginahobar pa na munumuni.
lima tong aku ni nadenggan. Nama lo nami. Asa roha mi mada kotor rajai may namang godang na hubar di sini. Iya, oke. Iya, betul kan? Iya, oke. Iya, sambil digoyang. Iya. Jua
Iya, masuk itu atas. Dekatku mengadu lain kiok kene si baga cebul karena si kene surang. Iya, Buah-buah kasih jalan. dengan belum ritual dua-dua si baga jangan Iya, kasih jalan. Geser sedikit, geser sedikit. Aduh. Iya. Iya, maju selangkah. Acari bantai oleh papa danane selongoda ajar dene.
Abang IC. Oke? Iya, mantap. Jua. Karaja nami. Gabi. Mulatung songonipe nabobek kami dinaro kami madapotok kamuna dia karaja ni hula-hula nami dalalohoy nami manang natuis nami ang gia matong tangyang muna dia matta de bata asang gia dia kaneng ro boy lubi jagar do bebenon nami marapok kamuna sa luhuk natutur ni hula-hula nami at tong donon nami songon hatani naman to asa bago dotong namar hal to lulut namar robiar horas matong raja ni hula-hula naman jalo songoni manang kami pergeleng muna nama kalian Gabi mang baru. Lasaruan ibadan. Lasaruan itu dinamik. Kami pedatung sutagam dorohan nami. Songon disoba muna rohamu maniup kami akka hula-hula muna nang akka tulangmu. Asimarwani Tuhan. Kami petung memosmai martami yang tumata di bata. Asang gia meto. Saya dia jol mau. Sinur manang pinahan di bahak kamu gawin ang akan naniula. emma itu tulang Tuwi puri-puri magurong makapawap po nami. Tung di parsikola pela mutu malona. Tung nakarejo penay pakak manasida. Jadi asa tarida. Songon hatan na matua. Humutur dakka-dakka berdabuan yeweng epik. Manotor kami akka hula-hula muna nang diakka paribab muna sa luhuna nang aukpong muna. Diwek kamu mardongak kepeng. Ala niya karajaan yang baru. Tung sotarwalo sami di marhiti papayanan nami. Alay, saya Tuhan tamam mabalosoni marlibak gada ditabani akka hasayato kerajaan yang baru. Si monong-monong kerajaan yang baru. Gabi tulang yang baru. Ala dinala sorokan nami. Nang pertodion nami. Inna lawa damolo songok kami akka ula-ula usalahu nang nangupong muna nang akka paribamu. Dang tudal hawing marmeme amak. Dang tudal marmeme baru. Di hari nauli na din ganon. Di hari pertikyan onak karajang baru. Asa baik kamu matujolo tululak ka baru nami doho bere nami. Abang panggwal nami. Asa takadyo bere kami. Songod di pangyol ni baru doho bere nami on. Baik majo naho partu siya lain na tawil lagu pak pakibate. Asa ko na manggoyang Diyos din yun na yung kapanyara nun. Iya. Iya, okay. Iya. Iya, masuk. Iya, rabat terus. Dempur angin di dalam ketara merah. Iya. Ketara merah. Dormo daging bulan bulan kare. Iya. Digoyang. Dempur angin di dalam Goyang terus. Iya. Goyang we. Dormo daging bulan Iya. bulan sidegar mega. Paramiku pada bulan kodo tamis. Panamaku coli, panamaku jaga. Paramiku pada bulan kodo tamis. Bulan koku bulan pada aku. Mamai cakona, mamai belanda. Mamai cakona, mamai belanda. Iya, sambil digoyang. Iya. Dempur angin di dalam kata selaku pantat, kata selaku pantat. Dormo daging bulan bulan sinegar mega. Iya. Paramiku pada bulan kodo tamis. Panamaku coli, panamaku jaga. Paramiku pada
Emo pernah denda. Iya, tangan di atas, riwet terus. Iya. Makin digoyang ya, makin digoyang.
kasih tahu. Seorang gendera dekat kalonga kecap tiba. Mama yang tusu gunamu ale turang. Ku sasar mi kambira, ku sasar mi kamutu, ku sasar bami pori. Kue magera, si ku batok lako tu mata. Pas mardemas mau karira, tulang mau kita lupa, ku mata kanan papa. Kue magera, si ku batok lako tu mata. Bila bukan tangan laku mi bangun, bila bukan tangan laku mi taruh, berganti-ganti deh. Sifat son dan cinta laku cinta, sifat balik kita di bagasan, bergening-gening daging. Mau ate karina, bersemangat kita meriah karina, tulang lontar kita lentang menuju tabe. Iya, iya. Terus sendiri nih. Iya. Ku sasar mi kambira, ku sasar mi Abu Aisy. kamutu, ku sasar mi mambari. Abu Dua bangera, si ku batok lako tu mata. Abu Aisy. Udah beda. Mas kau karina, Ay, di ada poro. kita lupa, tumpah kanan papa. Dua bangera, si ku batok lako tu mata. Bila makan tangan laku mi bawang, tidak bukan tangan laku mi taruh. Jua-jua. Orang, jajan. Jua-jua. Hulap tulang muna nang opong muna. Jadi ala ni asa turono ma songon niro ni nama tua. Asa iya mapagawe tumudalos ti taruan. Ala nilas ni rohanami. Takas dohamu marsi pauloloan diak kana barhamarang kido na barbaru. Jadi terlumobi di boru nami ate do di bere nami halak Parancis naison ate nakit ungatung takas wamit jala hutangi ima songon hatani amang pandita te ima nagawe panutan de parngoluan tukok muna may inaladit sulumula may inahulom ima marhiteo guarmu boruda asa tiurma mulai sian arin sadario sampai tu pudian hari baru nang petano perserahan akapat carya muda nang lakka muna gawe mahoras jadi songoni masih dok bote bahami pasatami matu amboha hami mamangi dua satani Setoki jo tulang. gawe naro hape dang apa Mau lihat mah subere kami akar raja nami. gawe Di memuna di anak nami doho parumain nami tunglas roha nami di partikenon. Anggia matong amat tadi bata. Nah palasoni diha muna saluhna. Ita bai diha muna roha dohot hai pason. Tu dulu petok kamuna daputan na tio. Tu toru daput apa kana loma. Atong dohon nami songon hatai nama tuai. Asa bago dotong nama halto. Dulu nama rubiam. Oras matok kami nama jalo. Selam tugad dana madiha muraja ni hula-hula nami nama ngalian. Sebab putih mahami pita matulang. Amang pada nami dinong takas sami marsisiukan lasi sinang marmeme boru nang bere nang diak karajane wang boru nami ang dia saha nauli saha nadenggan apuan na alako martongan di jabu asa tarida song natan na matuan na mando asa binua matong mualtio binaitu panuhatan asa saha nauli apu nang panggawean turajane wang boru nami bay malaguna na ho partu sidapot tumama. Sana dua tolu dua
tikanon hupasahat tamima tuhamuna hula-hula nanyabangan rajai raja syahan ope raja nami hupasahat tamima partikenon tuhamuna mardonga mauliate Hula na yabangan. gabe tulang Jadi gabe. mo lihat mak dihita pinoparnyo punta. Tuas somanibil. Nang songoni diboru bere ibebere. Nang songoni di dongan sahutanami. Nahubuak kami, na tua-tua ni hutan na dibuak kami. Pemerintah setempat. Nang songoni di hula-hula nami. Hula-hula nami gultum. Tulang narobot nami pajaitan. Tulang nami gultum. Bona tulang nami tabunan. Bona nyari nami silalahi. Hula-hula na Martino Dohon. Malau pajaitan tabunan. Hula-hula na poso. Nababan manurung. Nang songoni dong asahutia nami. Bona nyari si mamora. Dari nang songoni di dongat tubuh nami nahu dapot tami di hutaon asa marsuara hamo bapa magora di akka dongat tubuh tak Dihita nomor dongat tubuh. gabe tulang setabi tulang dah au tubuh ni boru marbu bajar nahor dau gabe mah tulang gabe hidal Molo masak apa martabi. gabe Olo. tulang gabe jadi mau lihat mamang boru gabe tulang gabe bison hami ngara debe hami rombongan ninayabangan ima hula-hula muna siahaan nang songoni di saluhuna hula-hula nami dongat sahutan nami dongat sagareja nami nang songoni di pemerintah setempat nami baraja nami benom muna dopa nomo-nomoni di hami gabe tulang gabe gabi songoni mah di hamuna namalo nami alang udur di rajani hula-hula nami asa hutung tamu hami jona sida pai namang panomo-nomoni
benon nami ma songon pangiduan nami baim magodang mula-mula laus padou ma tu godak sobba songon dalan nami marsobba tu amatta de bata songoni tang tuaka raja na tua nang raja adat ati tung adongan non nahurang pangalaka manang dipakuling nami asa dapot songon idon inama tuai gara-gara si teluk mardagul-dagul molo tung adongan non nahurang dipakatian nami amatta di batama na mga pulapul baim mamang godang nai. Mauliatay mabamak parmusin nami nung di baik ko pangiduan nami ope upasahata mi babartiget wah mamang baru Dan sudah sopan ni humana potong raja ni hula-hula nang dipabenan na susadia. Open na yung raja nami. Asaro kami marsoba dulu muna. Bari kamu ma raja nami bari samuna. mauliatay mang baru yul wala sangat jatuh hula-hula. Gabe. Dihamu hula-hula nami mulai siap hula-hula na poso sahat tubo na nyari. Dido raja ni mang baru nami neng ron na nasida marsoba tu hita. Buha karaja nami tajalo ma gabe jala hora sate karaja nami mauliat mamang baru nung ados tahi nami do hula-hula nami sa mapartikit to Malate mah dirajai nama lo nami. Lama dah potong raja ni hula na hami. Baijo gudang sopai.
Boy na boy terbaik kami di sopa nami. Dada holi nami marang natus nami. Anggia matong tua ka ari na manghuton. Boy lo bitama benon nami. Marupok kamuna dia katutur ni raja ni hula-hula nami. Atong dohon nami masangon hata ni namatoy. Asa si titi matong ko pa golang-golang pangarahu na. Oti susah dia pe. Na boy terbaik kami marupok kamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami. Amat tadi batama tong dia kana manggohi paso-pasuna. Mati tu amang buru. Kita hotor-hotor kadabu ebeng-ebeng. Rohamu marsobba huk manotor. Marakup dohot hepeng. Nungago rohanami, uli rohanami, las rohanami. Dohonon nami ma songon nido nama tuai. Bagod do namar halto, duluk namar robean. Horas mahami barisan ni hula-hula mu nama jalo. Marli pak gadda madihamu sikak ni nanilean. Tutu. Ope dihidan nasa barisan bakko nama yate. Bolonunga manapol mabukka ma ate. Asata jalo gudak ta asta meme geleng ta. Gabi mak parmusik nami asa borhat tami marmeme boru nami asa bainomu manno musik na hobar tu si
tuharang gaul naik motor putra asahan helana burju madi jolo nami marga lubang gaul Emma tutu. parumai si palas rohama dihamu buru siahaan Emma tutu. sahat masolu tinogu tu botean nungabe sahat hu pohol hami hela doho buru nami saya sahat matu panggabean sahat tu parhorasan sidok boti hami amang baru Mahamu saluhu na dia katutur ni raja ni hulolo nami nang dia kapariban nami takas suberek kami ima di memuna di pohol muna ima di anak nami doh di paromen nami anggia matongi makorholas ni roha tuaka ari ni mahudon sudoya ka raja nami dia datar balos sami marhita babay nan marupok kamuna satu hatta majar mo balos ni itabay di hamu ipasod doh las ni roha tuaka ari na mahudon tudulo pe hamuna dapota pabagan na romak tudo buah petong dapota naik na tiyo atong dohon nami songon hatan na matua asabor ha matong parbago manumno pirowian horos matong manak nami doh paromen nami salu nami na majaro say lam tugad dana madihamu raja ni hula-hula nami na mangalian mati tu hurasa tersong ni namara raja ni hula-hula ate satabi jo amang baru dah parmusik nami akana uli do boru sitio akana bahasa do boru siahaan bae madi hami kodak sitio tio los padong matu hasahatan dada hulu nami manang natuis nami manalutun hamuna saluhna ya katutur ni hulu-hulu nami asa dono nami matong songon hatan ina matuai asa sititi matong ko pagolang-golang pangaruna oto sesadia pe dia katutur ni sepanganon na way kami merepok kamu rajai saya mata di batama nama kuhi pasuk matu amang baru salam jalan nai jolo nama salam oke iya Natober, mo judan yang itu son, nang arong son ni. Amang baru, adorak suhu jamahamion, natalu dihami namaukan. gabe raja lu wah raja lu gabe lihat mak, itu sahala di hatahon, sudah maham amang baru nami dapat lihat raja nami gabe mak jalah horas. Jadi songonima di hoboru, doto helah, do naboru nami. Sudah mahamu na hupat dohi ami. Ison rodo hami hula-hula mu pasato dekke natiyo. Dekke simuduru-duru. Dekke sahat. Tangi yang nami tu amat tade bata. Anggia matu ari namang hiuton tiyo mamual tahuamu. Tiurma dalanan muna. Gajang mau murmuna pasu-pasun itu hatta. Asa dapot songon nidok ni nama tuai. Bagas aik di sumur. Gajang aik di bodar di pasu-pasu hotu hatta ma di helak kudu boruku ikut si gajang umur jala si torok pinopar dek sahat mau netong pasahaton nami tu hamu sahat mangga panggabean sahat parhorasan pasu-pasu itu hatta di hamu tuaka ari namang hiton sahat masolu tinogu tu bote toho di rodang ni bulan nunga hu pasahat tami dek natio dek mau dek sahat saya selalu mahita di gabeya di pasu-pasu Tuhan. Songoni mahata siak kami. Mau lihat mak. Gabe raja nami. Hupa sahat kami tu hamu hula-hula nami gultum. Unang adong nasa na bawatan dai kani. Unang adong turamat 2 hali bet kamu le. Asari si Josude. Diberi nami. Sibagi jaga. Ilaga seperti kiano. Masuk kamu tu sewon. Rohami. Songon pasahaton. Idahalas unang teradong merdabel si simuduru-duru asalas mato demuna tujulan ngari tu pakon nasi holong ni rohani si bagi kani songot deke simuduru saurat mato kamu saururam mahamu tudolu tutoruan agiat dabo aka nasinakapan ni rohamuna tu aka ari nanek bagihut songon hatani si tua masih rohanon nami asa si titimen nasi gopa golang-golang pangarahuna tung tipis so sadia dekke namok doho idalas no pasahat tami tu bere nami amat tadi batama totong namang gogi pasu-pasu na sidok boga si bagikan masuk kamu tujamu sa amang boru unang terbat 2 hali sole ano petabay mo larong dope ija
Udah. Dari Bisa, nauli Uco, nadik bisa, Bu. ganon. Yang dapat ada pizza. Bu. Dinang sah marumah tangga ima pinupustor dinami bere namion nungga tung masela seroha taba bilang-bilang itonga-tongata nang ditonga-tonga mo ate dana baru tung sada pe upatari pasahat tami asa tarida songod dayonay ate sada roha mo sada tahi mo tuduluk tutaruanda jadi songod nido bere hasiat nang tuho boru nami tanya bahasa Batak Si Bonik kan ibu kamu Iya, usul bagus. tuh. Si sama jaga. ison rohami pasahaton hingga nahot do mardongaton idalas dohot dekke sitio dekke sahat Tongkat-tongkat na bawa tapan sob. ho matong mulayo parumatanggomu las marohani badan nang rohani to dimuna dohot Oh, ni tongkat-tongkat. dekke sahat asasa manaulisan na dengan aha naung sinaka ni rohamuna disorohami tulang muna pasahaton dekke sitio asa tioma iluma muna ay Le. nampe di tano parserahani kamu uboto kami do takas ang giyama say patududuhan makadalan ni pasaloman asa ingot tamu kami kana tinggal di hutang katulangmu doho terlumobi na dua-dua mon boru na meoda dua sa musong nata ni panditay asa sada dayo naik pokok na posroha nami moloison na boy pasingoton nami puda-pudon nami doha muda alay-alay pangarato do ime ipeompa mo ibaga sa rohamu agia marhitehon dekke sitioma dalam muna tudulok di rumah dalam tujaya teh asa dohonon songon didok nama tua asa neir sematibaho di baitu salian tibaho ni tiga lingga di soroha mitulang muna margalingga pasahaton idahalas asa anggiama saya ditambah itu hatta pasu-pasuna gabe mahora sa teh salam Allah tulang berut day iya salam manis may ba nanope liling otik ta Allah tulang Allah along nga malayak katodok Allah gabi Aba si balik Tata kani. itu moha kamu parkobas kasih kop Yang baik Bapak yang kami kenal dalam nama Yesus, kami bersyukur Tuhan pada saat ini karena Engkau mengasihi dan memberkati kami. Kami bersyukur Tuhan di mana pada Tuhan pagi hari Tuhan anak dari jemaatmu menerima pernikahan daripada Engkau. Tuhan biarlah pernikahan mereka Engkau jadikan menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan dan keluarga yang mengandalkan Tuhan. Begitu juga Tuhan Yesus, keluarga di tempat ini sudah menyediakan makanan minuman di hadapan kami. Biarlah Engkau berkati makanan dan minuman ini sehingga menjadi kekuatan baru bagi tubuh jiwa roh kami untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Engkau berkati juga keluarga Hasuhutan yang sudah memberikan makanan ini. Biarlah Engkau berkati segala usaha pekerjaan mereka. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mertua mangan. dari hulu nami marpok kamu na salu dak katuturun nami asa dohon nami mesongon indok di nama tua asa sititimen na pagolang-golang pangaraho una oti rohamu boru itu son borui rohamu joto so sahalak roh panganak luki kan coba oh rohamu borui ano petoy rohamu borui di son wa hamu nama nyodek yon Olo. Pak Ay siya doy piring jelek piring nih. Pak Kristus Naga, Rosa Uson. Pagudang-gudang ku hula-hula nami gultom. Opung mertua menulang Rosa Uson. Opung mertua roho Pak Kristus Sinaga. Alayang go piring naik baik kamu batu panganan muna sa buah pakai hami piring. cuci mata ngambil mang asahu nagoran Maulate akena kamang maulate kita betuhan mari hamu kapasupan suruh Allah seroha Bayar dengan piring gantung.
gereja, Pak gereja. Satu mana? Pasal temu nama don pemilik tempat. Olo, oh tempat kami nemukan. Mana nemu? Di gunung tinggi ku temui gadis manis putri Pamangkotani, cantik menarik menawar hati, dia namanya Manja Sekali. Wah
jangan sungkan-sungkan. Alay unang Yahud, jopo dotong. Jopo mainang. Tuluhali. Alayang polok na noon, paulat to'y nangon. Oke, sahali. Pamasok to sa kunay. Unang gurugi. Boy naman jopo gudang. Bain, bain. Iya. Pamasok mo siya. Patuluhali may lang, patuluhali. Oke. Iya, nggak bilang pasikot pa muna may. Pasikot pa muna nang eh. Jadi utusok kami naking di panggoran ni Ulunidek. Loton, tetapi lihat Tuhan, lasni rohani kita, lihat Tuhan, sukacita na luar biasa. Tuhan Yesus memberkati. Lau masalah mahsutuk kami permusik, bay musik na buang keleng memang ada. Unang larang tiada portibio, so binoto marjumulwa, sai mana
sihiti. Jadi songoni mah dihamuna bona cutun nami. Marga lubang kalau teh uri pumarbun nak kaning hafi lubang kalau. Dongan ni leku si marluga narosian si horbo. Gokut si bay maun jujuru nang si alusan. Digokon ni leku si marluga rotu hami jala une matong adopan nami dewa kasar bertikiat. Ima di namar hitehon di nama jalo pasu-pasu ho ripe leku dohot ibu toku murah teh itu bersyahan tak kias yagian ate di bertikian leku ari nauli ari bersejarah matong di hamunaon di bar nikah hamunaon alani bos maroha nunga berliat-liat naking hata di pasahat akan berholong ni rol dumubi ma na posoni di bata nau mangapehon pasu-pasu na tuhamu agi matong takar na mangihut ditangihon na mata di bata ditangyang ta saluhut na tibu hamatong mga bigabing takar na mangihut losong ni mah di hamu na borukku doh amang borukku na borong rohami di nama ngarubi gokuni lekun. Tuk sungguh dia benong di tengah majalang nalaho mangurubi naung di pahipuho las maroham. Yauti kina sibir ni todi godang sibutong-butong otik susah dia nong nabuh pasahat tami las maroham nama jalo unang godang dia ke hamuna yauti itu dalam kamuna. Jadilah songonima di nawar parumainon songoni do harabak tikin. Ia si metuai nungai ha parumain ia parumaini dang hia dope anggo si matua. Ia nadenggan murado aku ni nahumurang. Ia nahumurangi mauldo aku ni nauli. Alai natutu sahali ikon marsibaliana roha ma atong diaka nawar hot ribe apalagi ma diaka nawar tondong. Jadi tuk songone be naboi atas yang kami dongan nilaiku simarluga las marha makeleku di haroro nami bagasan partikianon asa songon hata di nama tua mudah nami atongan asa bitang narumiris mena tubun na sumorok dilaiku do iwotoko tubuhan anak riris samu borotorok dongan emang borku do na borko matong sahatu na sahur matua songoni ma manot terdohamu manang dam asa marjok inna do si merdugon awet dina ramai main abang Arasi
sinamamukka ulaut ta sadarion sahat tutikyon dinggat cuaca labok dang adong mohok niari. Sehingga rohat taipe labok-labok. Mau lihat mai Tuhan. Mau lihat. Dison rodo hami. Anggi dolimu legal-legal tutur marhite siap beremu nagabe helanami. Ala nauk sikop hujalo hami sinamot sian beremu na helanami. Gabi. Nakaning nung ngabe hudokop kami dinapasahat juhut kami Tuhamu. Pabua molo hami di jolo di pudi nami hamu. Molo hamu di jolo di pudimu hami. Pabuahon nok sisada anak sisada boru hita marhiteho pargelengot taon. Jadi di sope nung ngabe hujalo hami gudang sinamok di boru tai. Gabi mak. Patuduhot dilas ni rohatan na sisada boru hita. Sien na hujalo hami i. Kupasahat kami matuhamu. Molotuk pesongonon nuaing na bo itu pa. Las marohamu hahaduli. Martangi yang mahita tu amat tadi bata. Asa di pargelengot ta. Asa tumibu na sida dapotan akka papagana loma. Asa boy kungse tajalo akka nauli na dinggani siap pargelengot taon. Jadi tarsingot di sinamot na nagsipasahaton namion. Molotuk pesongono dohonon nami masongon nido inamatuay. Titim manang pinopa golang-golang bayrahu na. Tuksongono penuaing na boy tu pa. Digo hituhat tama gudak paso-pasuna. Pasahat, pasahat. Masih jalan mahitan nomor musik. Tidak, jalo menang, jalo. Ano peh masih jalan. Oke. Aboy, walu siya miyak Lumahaduli. Mulai ate madi Tuhan ta, mulai ate madi punguan nabarlas ni roha. Di bagasan tikyon, hami pe songon titim marakuk. Tung toho si tutuma songo padoha munaya para siduli. Matutu. Di namarulaw mabere nami. Ima dinaong niala boruta siya julong. Matutu. Alay molohami mandong tung takas si tutulo ang kapara siduli. Patara din nami do songo nuatayin na matuan na mandong martapu bulong marbaw na sakalan. Ditabana aku ninauli na denggan. Asa tarida na pangitubo tarida matong panudun. Hamu manuang pangitubo hami may panay panindun. Maulay ate godang ma nakid nung atong masay lasrohan nami. Di naong pinasaha muna songon juhna saur. Ang giya ma tamiyang ta tarlumobi di hita. Namar legal-legal tutur namarapal sidoli nang namaranggi pada tikyo. Asimarwani Tuhan ta. Sa ito gabi na, ima bere namin na gabi hela muna, boru muna na gabi si sada boru hita. Asi maruan Tuhan, sa pepek sa romatua mau. Gabi maranak ng barboru. Di bagasa tikyo, di pasahat tamu ringgit situ suara. Songon si balas rohan ya mata, sigo kigaju ni inata soribada. Mulai ati gudang madihamu amu pe akka para siduli. Dang pisrohamu ala na tarida matok sana tua asa polta ngabula semanggulik tung sopos rohamu na tung do ipasahat tamu hami gabe ta maulay jadi asa secara tamayang mahita jadi tarlumobi di bagasat tikyo naung di jolo ni mahajana di jolo ni akka pangula ni hurian nang di akka na tua-tua dinaong majalo parbogason parbogason bere nami dohot boru nami ate nami takas podahonon nami do alayan dorang sohujuloy aku ninauli tabanin adegan nanon hudabay be banjo bapa sakababa asa tarida ibo siya sorana tarida gasa bogasna nang asa martapu bulung marbona sakalaba majo sakababa atapo datu berenta do urta nang abang udoni besiahan keluarga besar Lubang Kau terutama tu berekut tuburku awat cis tak kita dahwa dang na pola jelma mulai tagen lekko edomani huwa dia bagi waktu cis mulai sederung ko berumah tangga na ama behonik kuma
Dikon napos rohak kutuho. Dan cisda unang baynaw tarura hag nang masudi mergani. Nang sungon ibotokku, do lekku pajamu rumahmu itokku. Sudi doaka popung. Sungon imasak ni hatakku malatem. Jopuk ma aparasi duli boras kini tuburut tay. Oh loh, iya, tersongan na ados. Iya. Baik, nasi tersongan na ados itu. Udah ya, saboy tatap bayak kahatan nauli. Iya. Iya, terhoras setelu hali. Horas. Bere hasian boruna berju. Di dia beulaon tung masai lehek do moloak kahatane tulang. Sarupa do patimbal balik sabari balangit do si jatimak. Sada do tamiang ne. Jadi molo kami tong do ingoton nami song natan nama tuan nama do sia dia beho bere. Hok pejabui, hot bergulak-gulak, sia dia beho mengalak boru, hot doi tong boru ni tulang. Jadi takas dohonon nami tong do boru nami on. Alai di pos nirohan nami songon ata di pandita nama dok may patari dia menakaning songol lua naung nina jalahamu. May patudu tuhabe na nilulu ambi jala dabok na ni jalahamni. Siya tano parjalangan ni. Molo kami holat tamiang usigugonang nami bereda dok boru. Alai molo tungadok na markurang lobi. Anon berekok kiam memang pas padok ni tulang nanakit. Takas do kami menadon. Dang mulai mengaraton dung do. Satonga berubahlah pengalahona. Tung masayla siya dorohan namin nakin mangida dung martahi marboga so. Jadi jalo Tuhan dok kata yang nami bereda. Hope baru. Asa hudok kon ho dak kamu moloho inna solhot molohamu holak. Ido molo kuingo akapodani na dua-dua. Jadi asalamu solhot doha mekka na dua-dua. Anggap ma orang tuam ame kamar galing gaburuda melutung adong nomor lebih kurang nang pesak Kalimantan non salurkan nomor HP tula bapak sosong sono unang parjolo tujolo ni marga siaha buruda torok do hamison kana tutua jadi tung songoni pehatana bedek tabama atau pasu-pasuan songon hata semalungon na mandok oras sabur-saburan iba itu pinggap paso. Asa horas mahita ganupan na marana na marboro na marhula-hula. Ba say tuat-tuat tama nama maso-maso ate. Ya sidok bote masyak kami tulang. Ngate ngawa bo iti. Nami asa marsi jalan kami do haha nami legal-legal tutur. Bay mana hobar tu si. Iya dapat to nama dapat to. Naruto
amang boru na boru disok kami ro hula-hulam naik pasahaton ulus pasamo toho huboto kami do nung atung masayluja pikiran disudi nalaw manarihon tuakan hobar di ulaw nun jadi dison pasahaton nami ma ulus pasamo toho manapot na uli ma matsamot na denggan di hamu tuaka ari namang huton molo songonope na buru amang buru ulus las maruham jadi para musik nami sahu pasahat nami ulus pasamo tu na buru nami amang buru nami bay mana hobar tu si telulia dah Oke. Ulos pasamoto, ulos na ulisi toro papuo. Pasahato kumatu orai silang sapa, pasahato kumatu oi tampinaribo. Pangino tutua, barkite-kite ulos pasamoto. Anggiat na itasi pacara corazon, dalam pengen sorma tua hitabe. Barat biru kagak bejelaku, bolpin langbe parumanku. Persian juang kita di antara hurang, bature kita di antara hurang tekan. Dapat sirik dan perselisihan, tak lama wong rahasia Tuhan. Dalam kepala malam siang holongan, tempat kudu hitam tu dalam tu teruan. orang seperti dia do unang jo ikut penak tadi boras itu na burun Gabe mah masuk-masuk mah Tuhan tamat tadi bata. horas mak horas Horas. isom mahamu kaparibotoni Si Hugora nak ngalo. Si Hugora itu nih. jadi songoni ma dihelaku naburju nakaning dinamanotor hame nungan hudok upasaku maronan tuharang gaol naik motor putra asahan helaku naburju ma silub banggaol parumai si palas rohama boru siahaan marhitei hame pasahatan nami ma ulus sela tuho asa anggiat las rohamo tuaka ari namangi huton si dohonokku dihohela dohot buru anggor rumah tangga pasti ada perbedaan pendapat alai bolo akajol mana marsikolah di boto do jalan keluar na ahamai didok na tua-tua molo sakir panginuman pinggam ma baik panganan molo jumpa di pendapat nahurang unang pitor marsi sesalan asabui aman jadi pos dorohanami pasahaton nami ma ulus selaw las marohamuna tubuh lak ma tubuh sikoru di dolo ni purbatua tubuh nanak mahamu tubuh boru dongamu saur matua asa saringki matong atolu tolu suku tonga dua lilik kamu mangulu ikut saha matututu na saur matua Matutu raja nami. pitu do pamilang ini hari 12 pamilang ini bulan tubuh madihamu anak nama lomat sari do boru nagabi boy pangalualuan musik bay ma asa wapeho kami ulus selaw Di hoinan boru asiaku bolhat malo tua-tua nama jalo pasu-pasu hosiatu gani ingotainan hatani paditai tu hohela
Alhamdulillah. Oke. Nah. Horas. Jolosan, Pak. Yuk, madar hela pasahaton nami tuhok. On partadda mau pabonan saya mah ada nutuh hami hula-hula. Jadi biasana bolunung nga dihadang on itor akka ulaw raja nama si ulaw. Hamay molwadong ulaw di keluargamu marga lubang gaul. Molwadong ulaw di hami hula-hulamu marga siyahan pakai hamu maun. Asaboy itor sikop. Molwadong akka ulaw ni itor las marohan hami atong mamereng. Jadi na po loro hakku di hoboru. Hami amaon asaboy las rohan nami mamakyon anggo marumutungu doho pabor hatonol la tu pesterang dipakyon. Audak ku pakai bulu marumutungu lahod sa ano matar lebaton. Na madar mo dak ku pakai anggo marumutungu doho alana mo madar ni raja don. Kodame do dison. Ido hudo Jehoboru pos doro hakku. Sekalipun kau boru tiras, mulai sekarang tinggalkan tiras itu. Kalau masih tinggal tiras, ada dusta di antara kalian. Alai bolonunga bolong tiras, dah memang miat di tong-tong buruk kuda, unang idok enak, wah buru sihanon. Toho di mana sihat dang olos yang gien, saya olah sihaan, alai encong buru dok nak, jangan ya, buruku, oke. Ya pehoma, pakai motu para data dah helaku, madukung maho, ya kau lau nasa kaberaja helaku. Yang gombang terhalau, dai kono damu warobu, tu para toni. Oke, ulang nanti ngata. Pabor sama mangguru udang boy, jong masa boy sekali gudang. Jong mah, mi dohok di anak nami, sesuai dohok di pakai raja nami. Allah, lah iyo masuk ada 10 sada masuk kodok kan itu nang raja nami dah. Oke. Marhiteon, masuk matu hatta, diaka partotion, songoy nang diaka perdagingon, tuaka ari namanya huton, dapok madihamu songon nido inamatua. Bagas aik di sumur, gajang aik di bodar. Di pasu-pasu hotu hatta madihamu, akas si gajang umur. Songoni doho ditorok di pinapar. Ape homa? Ape homa tutu raja nami. Oh. Oke. Ngabe ka namang buru? Gabe tulang gabe. Gabe. Jadi dihita songonom matabain sada mamadok kata satop pita mulak unak sang habis anu jagal hoda di dulu sanggun ate maju mah satu jolo alai na kalu di jolo mah di jolo hamuak tay botona di jolo mangihu mahita kadongat tubuh nasian Haji Manasonang ibo tokku Parsari peot Ikon bengeto Ingo hatani Tuhani Dumna so jadi sirang So sinirang ni hamadera Bolo dekan marangeku
Idoha sangaponi na tua-tua mi Matahari dama Naboru di rajao Beok bayi Ibotoku nagabe rokami Magolu babai Ibotoku Ajani damai Nabduma saiti Bir mato di bibi Di gom-gom tuhari Barsari beoni Iko sabar roho Laiku naburtu Mengaju-ajuo Iwo toko Nabanjano Warinuno Borsi akari Dai-dai Jala berdua sudah produksi batu hari Hatok tahu itu dililit adon Maranan nang berbon Itu hari Eruna dua Satu sama dua tinggal barangku Hidup sana bonita tua-tua mi Matahari dama Nabaru di rajao Beok bayi Ibotoku di bagas modubi Magoluhani kau di rohawi Ajari damai Namsu bodoi Firwato diri Di gonggong tuhari Farsari peoni Iko sabar doho Ibo toko Nabanjano Pariluno Borusi aku dari Dawandai nari
mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Jadi Mulai tema di ibotoku, manang naboruku, amang boruku, nang manang leku. Dison hamiro, hula-hulam, nasian, pulau harapan, nang songoni dongan sahutane, oma rombongan. Ala kahorong ni hula-hula do nautor pamiro. Ala merdumo ketiki ulau di sadai toda dang namang ngurui sangat ni ulau non. Jadi di sana dong dibuat kami unang di idaho sian gajangna dohot hafal di uluson rohanami dohot tangyang nami mak sayang giak ma tubuan lak tubuan sikoru tubuan anak dohot tubuan boru ma hamu ibotoku dah pinatik hujur mana utau benita pia tu dia hamu mangalaka tu si dapota parsaulian jadi molutung songonon naboy hupasahat tami lasma rohamuna pada nami asa di pasahat tami ulus di daging molo namang ulus itu dimuna amat tade batado baik majo musik nahobar tu si. Molo hamu niku songon nedok nitulang mi dau siano tu Kalimantan alai molo hudok tu ho jonok maho tada maho gelekku jadi na hudok di si songon odok tolu do sidohonok ku tu ho jala si pahusor-husoramu di parumah tanggamu gabe mang gabe di tadaho do tuak bonani tuak tada mang tada marguna do ijukna marguna do lilina marguna do labbena atong molo marguna doi ima pakke di parumah tanggamu ima pakke tuhami nasa hula-hulam dohok diho nama dongat tubuh madar hela nungaya pehok kami tuho nasa ulau ni marga siahas 5 juta utang gaol adobi ulahod dinggan tarlumobi ma di huton alana molo di huton ditulu dison torop sobiga dohami hula-hulam jadi molo amar pangidoan ikut siap dohamu siap tempur alana apalagi ako na mga main molo dak kubere kelaku hulului wala do tu jumalubang pas do mangi pas jadi omahami torok na akahula-ulam paribammu satok kinari maracara doha lagi mga pianulos mahami ulos na gadyang si torok Prabu molo hami walang mga pehod do alay tuhanido nga masu-masu ang giat tumibu dioleh Tuhan pangiduamu
Dabok nani luamu, jupang nani jalahan. Nang pe di bangarato kamu marsugut, ingot tamu neosime duam di utamani. Ima si dohonon nami. Awang pamusik nami. Naing mga piunulos mahami itu hela nami ng buru nami. Baim mamusik na obartusi. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti penari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti penari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti penari. Yolo yolo ho.
amang borutta marga siahan. Ninna amang borutta marga siaha tu kita dihula-hula namar maranggi kultum. Begitu. Baru alana dua nak kaningan. Hula-hula kita kultum. Baru si jalo petulang kultum. Alau sesuai dok pangidon amang borutta marga siahan. Sisa ada perdalam mahita sahat hula-hula kena marang-marang gitu dia cakap. Jadi di dok roha dihita na dihutau. Unang adong penon na tadi. On nama parmasuta. Dihita pinopernya puta. Toga parhutala boru bere ibebere. Asa di somma hita rapak sauduran. Nunga Jaitan tabunan sadahan tamaraja nami. Do ulah-ulah na posoi nababan nang songani manurung. Jadi mau lihat mak. Jadi mau lihat mak raja nami raja ni hula-hula sebelum dipasahat tamu ulus. Tu ima tu beremuna tu pahopumuna raja nami raja ni hula-hula dang nama ngorui sangap dihamu horong ni hula-hula nami. Alay ala namar domutiki naing donya kami ro mada petok kamu raja ni hula-hula nami nalau marsoba alay mulo siat pangidoan nami mangido mangelek-elek hami tuhamu saluhu na horong ni hula-hula nami molotung di pasahat tamuan non ulus langsung di sidi haroro nami di pasahat tami dalam nami marsoba mararepo kamu raja ni hula-hula nami yasma denggama rohani raja ima dipangido rohanami. Kami memang baru kami penas rohanami di sini. Jadi kata kas, tapi ke molo petung di son di perdana ni ulus. Anak-anak anom mempersingkat waktu maraya ke amang baru. Gabe raja. Molo petung di son di pasaha akamang baru dalanna dalan ni umumna pasahaton dia kasih lasina rohana lasma rohatan nonisi. Ani do di son ngabar tapak kami. Saluhuna si jalo upetulang saluhuna doho aka hula-hula mulai siap parbonan saha hula-hula na poso ima tutu raja nami amang parmusik nami nani alapan manugot tinaruho botari nang sohudok ngayat tusi bajo godang naho partuson. Yo yo lo ho.
Wananodo sidohonon nami. Mukisahali ngaung gacang raperdalanan di dalani berek una dua. Alan idia kapengalaman mungkin naung saling marsikahulong at duhamu sebelum terlaksana diaka ulaun
ima ada habatahuni. Sidohonon nami di hamuna, bere nami. Molo songo kami akatulang muna, torok doriso. Molo na marguar, tuga badiangan si Raja Sonang, parputala. Takas dora di boto berekku dora iyate. Iya. Torok dohami sonak katulang mo. Alani marpangidu dohami, di hami akatulang mo. Nang dua hamo, molo di rumah tangga, gabi sadamay, sadamahamu tudulok, sadamahamu tuturuan. Ingot tamu ma, hatani naposon itu hatay, di namadjalo, pasu-pasu, pardong parsaripyaw ni hamo, tulang nasugutan. Kami nung ahupasahat tami, siyan, iyas ni rohanami doho balga ni rohanami, ima marhite-hite, ulos si toro rapu. Marhitehon ulos si toro rapu. Unang, baga na diberek kamu. Tulang. Namura-mura do, utor kami ulos nami, kami akatulang. Alaniyaha, di baga sa pikiran nami, asa mura reject kiro to kamu. Di tangyang tatua mata di bata, marhitehon, di naong pasaha ada nagok kamu, tuhula-hula muna, marga siyahaan, tuhami tulang muna, marga gultom. Agyak mato, tangiya mata di bata, tua kaari na neng mangigot, di tabay ma, di hamu kapaso-pasona, si tubuan anak kamu, si tubuan poro. Tulang. Songon, ulos na pasahat tami ito kabuna. Parkitian doon. Molo na pasahat to dalan ni paso-paso. Amat tadi batado. Alam parkitian mo. Markite ulos si Torok Rapo. Asa songon. Torok ni Rapo ni Bulosima. Torok ni Pinopar ni Hamu. Bere nami. Tuaka ari naneng mangigot. Molo na pasahat to paso-pasoy. Amat tadi batado. Alam markite tegyang nami. Posorohan nami. Molo sadaro hamu dabot do tuakati kinenengro manang nasongo dia be nasinakapan ni rohamuna. Jadi mau tung songoni be dia kahamya akka udurannya katulang mau nari kutao. Torok do hame torok ibe naso boyro do be alani halangan nakata naterbaik do go akatulang mo kanadiso. Go dia alani posro hanami sadaro hamu asa dabo paso-paso diam songon hatani upasa masih dohonoko asa rumah ijuk mena madupak koroma gorka tubuh matong dihamu anak nabisu doho boru nama lo marroha asa balitang mabagabe natina hutabuan arimuna matong gabe berenami ala olo hamu haduan marsi paulo loa asa sawa sulu saha matubau tia tunai tigaras asa saha nunga di pasahat tamu akadi ulau di bagasa partikan saha mamutung panggabian saha mahora-horas songo di mahata hasyak kami songo tulang ni hula-hula nami hula-hula nama tua sahat tu hula-hula na poso didenggan ni basa munai uli munai nong di pasahat tamu ulus tu boru nami nang songon itu hela nami tunglas roha nami songon ni dok nina tua-tua dodohonon nami tulang hau manusia balo men na denggam may panamean horas maburu nami dohela nami nama jalo ulus marliba gada madisa luhu na hula-hula nami na mangalean raja nami raja ni hula-hula molotung songon ipedi haroro nami dalam nami marso pemarada kamu saluhu na hula-hula nami las marohani rajai naingot dohami dihatani na tua-tuai dan sudah pudu sosakok gabe palia dan sudah tami romar soba marado pekamu raja ni hula-hula nami nang pesi benon ni tangan nami nasusah dia melutung songon ipe naboi hupasa tami marado pekamu hula-hula nami songon nani dok nina tua-tua dodohonon nami titin nati no pamaina ai udah do bai sopuna otik susah dia naboi dalam nami marsoba marado pekamu hula-hula nami amat tade batama namanggohi pasu-pasu nasi dok boti mahami raja nami gabe. Alaw nga sikop sudah dia ka perhitian niya kapaso-paso
Las dapat to damang ma siti tone. Kita mengalu, saya sahabat, bukan orang sabda horas, horas bang, horas bang, horas batuku. Jadi sahak matu hamu partikian. Ano mamu saya dung damu partikian jo hamu mahami ate. Gabe di rajani hula-hula melete godang di pasar rohanami di hamuna raja di rohanami hula-hula ni ampangan la salhuna mahmuta he dia katutur ni raja ni hula-hula nami bidang siko dia kadalan ni pasu-pasu pertamu tu boru nami do hela nami molutungan nope saya tahu dia ka raja nami di lota di pertikanon las marohani badan las rohani patot dion sokoni masih rohon nami tu hamu rajai raja ni ampangan di pertikanon sahak ma tuhita alai perjolo walap sakap hame lumobi ma di hamuna tulang lingga doho diurulan ni hula-hulana alala samudo katulang manogu beremuna dohot burumuna tutonga di bagas wala sangap pami anom mahamu di pargonggom marsuarama datulangi saha madi partikian dihiton imadiari nauli iwatari na lapohon hugura hamima tu bona tulang nami badar nahor siburian hugura hamima totong bona nyari nami badar nahor abarita hugura hamima totong di hula-hula parboran nami sinaga totong hugura hami dia kahula-hula nami nahor hamarangi parjolo kuda diri barutu si burian badar nahor siregar si tumorang badar nahor si burian butar-butar la ulus mudai ogorahami dia kahula-hula ni bapa nami hamarangi badar nahor bakara badar nahor la tulus mudai ogorahami dia kahula-hula na poso si hoping si dalahi padang buang manalu nenggolan si galengging songonima akar raja nami di panggoran nami ope marsuarama di akar raja ni hula nami di panggoran nami perjoloh pasat kami tu bona tulang nami badar nahor songonima na hula-hula nami opung nami baru bajar alay sa dapat jaloan may hula-hula nami marga abarita inasik nami may iya pung simatuan nami baru siburiam masada doh baru bajar nasi nami mai tung pesa dapat jalon opung nami marga barita ro marga bajar alas kamu mai tung pesa dapat jalon hula-hula nami marga bajar doh marga siburian alas kamu mai nasi muna di do nasi nami asa adong nya ni rohak wamang nian molohamu dang marada songoni alai hubo totakka di diatur bapakku duau manang hula-hulakku raja lingga dang maripar marga lingga do hula-hulam songoni ma hatan yakka hulakku jadi songoni ma hata sidok konok tuhamu hula-hula nami songoni nang hula-hula nami marga sinaga amang raja nami atung penon debatiar kupasata mi tuhamu las marohamu namang hula-hula nami marga sinaga mangkongkom mahamu dihami mau liate Maula ate manang dihita salhu na dison. Alay parjulo mahudokon. Tulek kudo ibotokku. Diulaw ni bereot burun. Lasya dorohana milay doto itu. Jalasian naso pikiran nami. Malah
toh terang maka ada Pak Pakut toh alai tetak doi sian naso pinikiran nami di pasang podo hami hula-hulap di pasang todo saluhna diakka idokomai sarung pakyotu ulaon doho si palas roha imana poratiar ringgi itu suara itokku na burju tadado itokku boruni raja si boto adat dohot si boto uhu dang mari parho hami hula-hulam di beko melate mai to si dohono nami tong lai dohoto itu agak matong tuari nemang yuto sorma tua maho marnini marnono maho cuman diulaun ni berekon itokku boru lingga dok dilekku di soda artina manangise naolo paturu roha pati bondo de batadoi dari marsugut pos dorohak gotong ito leh homa siap budan tuwuni na poroki na hudok kondisi manangise naolo paturu roha patu bondo de batadoi marsugut olo malapas roha huboto roho ito leku amani makmur siap budan maho tuwuni na poroki Huida doi leh, apalagi bagi bagasa sadarion, sidohonon nami leh terpasu-pasu maho. Sai saur matua maho, jolosoho maju sude berekon, asai dia ngolum marsubut. Ima sidoku molo idokon nama ngolun, molo diakan namar hamaranggi. Tetak doi, ido dalam napasi, alai adong dotong, boruni raja. Olo marabahul asa tari datong pawahot pataridahot na boru raja imasi dohonoku tulaiku di botokku sikak ni pampai namon tuha kai botom bison sude hami hula-hulap saya tuga cang nama murmu saya tuga bina mana ni ulamu lubobi ma bere namion sayang giat saya soho dokter marsugot dapoton ene matio tuak karena mangut atong dok hukoki hami atong itu dah ba hatani nama tua do nama dok ba pinatiko kujur ma tujuluni tabiat asima rohani amat tadi bata di laiku ibotok sude madoho berekku manang tu dia pe saya totong mada bota persaulian ima hatanami no aing raja tobah tateh tah mulai ate manang diho leh doto itu jadi molo ditikion moloho buru banjar maho di julu nami. Pagi tubuh ma apara nami nasada pangalena boru margalingga di julu nami buru banjar maho. Jalahu buat jalohami doi di bagasa tikion hobar na pinasa. Molo hatani na puratiar di basa tapuk na pinasa musada hata mahami doho baba mo. Ate itu kuda alai tabana dohorok kumahatani pasu-pasu di ho itu doho tole. Ador haduka tanggo tubabu lobu, ador hati tanggo tubabu horbu. Nang serumah dua maho di pasu-pasu tuhata. Tuari akan namang yuto natong marhiti katang yang nami. Nang patugu-tugu pahopo, sahak matong itu namar nini marnono. Hemat itu. Di bagasa tikyon, di ulau ni manang nang macalo pasu-pasu perdongas sarupeon. Diatur na binubus ni torti namion. Molo bentuk songon dia non nabuy hupatu pahami. Di dalam yak kalas ni roha doho dalam yak katang yang nami. Marhiti ulus nagajang doho storok rapu. Molo bian non. Mola tu na binubus ador binubus ni torti namion. Doho tu buru namion nabuh hupasat tabi di kion. Jumpa matik kitu akarina mangihut. Adong tikina pasaton nami. Tuhamuna. Nang hamuk kana romaranggi di dalamnya kepasu-pasu marhiti urus nagajang dok stok rabu itu kuda dok leda las dalauli marohami masih donokku sa sitong nanyan morohamu tuhami banjar nahor dada huling-kuling nanidal hopum manang ibulu na sinuat tubi nunga naung marulag-hulag bona tulang bona niari pangulian yak kababamu ang boro namin naramaranggi hami dotong alai di bagas atikyo molo tu sada noni di haroro nami uli jalalas maruham na ito kuda do oleh kuda nasaluh na wakang boro nami nang naboro nami pe
Atong di bagas ati kyope di berenami, dohot boru nami. Di bagas ati kyon, si dohonon nami, tuhamu na dua. Di naong mamuka rumah tangga, na baru hamu di bagas sadarion. Sonare, omma ari sadarion ari bersejarah di hamu na dua. Hari nama pain keputusan, membuat sada prinsip, ikom rumah tangga nama. Alani di bagasan opason, sasitong nan yang nengkajakyat dulu honok kataon alian yang kapartikian. Sasitong nanung ngagudang di jalahomu akapuda, dohot akka hata nauli, hata di akka ruhut yang kapar rumah tangkaon. Alani yang sitaban nami di hamu, hami jonok do hami do tulang mon, isimat duma do hutan nami, molo tinggal di hutan do hamu. Rohamu tu simat duma, disima hupudai hami hamu. Taringot tok karuhuru di parumah tangga. Ala ngagudang italah hamu nakikan di bagi hamu bag siapa dita dahok sia nak kahula-hula muna. Hahang kinamin na sada pangalian boru marga siahan. Nung ngagudang pangaripunan di sudenai. Habiari hamu ma di Batak. Ido pangaripunan. Jadi adong sadakata, sadahata nagawin ang singoto muna siyan hami akka opungmu. Bajar nahor. Adong sadahata nama doon, kataon luar biasa doon. Adong hata taat. Taaton molo tajahas ya julu luar biasa doon. Molo tajahas ya julu taat. Mau kita balik dari belakang membaca tetap taat. Labatan na di kata taat. Molo taat do di parubatan ngomong. Artinya taat dalam arti taat dan tunduk. Artinya saling menghargai, saling pasangap. Antara istri dengan suami taat. Si istri taat kepada suaminya, menghargai suaminya. Si suami taat kepada istrinya, artinya menghargai si istri. Taat kepada orang tua, taat tu nama hamaranggi, menghargai tu boru. Ido pangaripunan di sudi. Jadi yang nama itu nabi lubus nito di namion. Baik naho partusi. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya.
kasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Bagi saya. Haleluya. Ah, tambah ye, ah ye. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Saluhu namamu tutur nami idok dia kahatan nama tua dara sudah pudu gina nak sosako dia dara sudah sobani hum dapotor raja ni hula hula nang di pabenan na sosadia ope mang namaro nami dalam dapotor raja ni hula hula nami hamidoh tutur ni saluhut bay namang di gondang sobay. Ino tak soba. Dalam sepatu
mengalusi suara yang berutar. Gaya majalah horas, mau lihat yang di Tuhan ta, mau lihat yang manang dihamu selalu nang boru nami nang boru nami. Di bagasa tikyo macai uli jalalas itu rohan nami. Hatamu na do met anggo dia kababay na muna tung macai uli jalalas itu rohan nami. Di bagasa tikyo di narohamu pas hato dilanya kasopa muna tuhami ak kahula-hula muna saluhut na. Na dong di bagasa tikyo noaing soni dok ni na hata bata kido ni hutur dakka kadabuan kebing-kebing rohamu pasahato dilanya kasobamuna tung takas do rohamu pasahato dia kasobamuna tangan nami marbunga-bunga do hotepe alania tong tang yang nami tu amat tade bata tu arek kana mangi hutur tong dihamuna salut na awang boro nami nang naboron sai penggeng saruma tu amahamuna di paso-paso tu hatta tu akari namang iuton. Gabi mana ni ulamuna di hutanang di Balia B. Imatang yang nami akamang baru dia kana baru nami lae akka itu. Naksoni ba dia kana pinupus dito dinami. Dia kana me atau impur bagudang may bagudang-gudang asimut di paso-paso tu hatta. Dia kana marsikola tong dabota bisu may nang patas ni roha tu akari namang ito paso-paso ni tu hatta. Dia kana namang aluluyak ka perkarejuan. Dapotan ia dulu nasida dapotan nakka muallatio tutaruan nasida dapotan napapagana loma nang dihamuna saluhutna diakka na pinubus dito dinami soni dok ina tutu nang dohonon nang loma masih juang loma nang soni babu-babuan horas mahamu saluhu nang boru nami na tinggal di huta horas nang kapangaratuan atong hupapo kami ma di dalam yak kapasu-pasu tuhamu na soni dok ni hata napapuho pasu-pasu asa horbositi kota main nasi sapang nawalu parbutuha mangalilin parmata mangalu-alu di balia tetongi macapali di hutarong kamar malu-malu sudi yang kahata nauli tangi yang dohot pasu na pinasa nami hami horong ni hula-hula muna tong di bagasat tikon tung takas mayak bahu martungan di jabu si mona-monang baru bang baru sadahata mehitakan gawe jala horas sonia baru gawe jala horas hatong namalo nami Dinaw sikop pami pasato dila nakapasukan itu para kelengon nami soni do ni tua tinahu ay tio binay tu panuhatan bayan ba si tio las padung matuhasahatan kita mengalu say sahabat ubah horas saja horas tubuh Pinuaing hasa pakai perterkian na lapuhon hugorahami ma tulang nami lingga margana ope pertikano nakatulang hupasahat tami tuhamuna mardonga mauliate halahiyon tuipa adong inanang sidohonon unang 25 sanona nakaya katulangan teh adong diaka silas ni roha diaka parhitian ni pasu-pasu ope nang hupasahat tami partikenon tulay nang kula-kula nami Raja Lingga merpengidon aku turang ibagi singkatiken lo isen olis asa nggo kesa yolisi kami ke tah penan berlebuh-lebuh lolo atene daturang bagi mau lisen sada mi bunga-bunga mo sada mi koronggun mo sada mitu mangger sada, batangari sada, mi ponjin sada. Aku merpengido ni bagi sinkatiken. Mengido mengele aku kena ku pasohen. Surang-surangken liasate mende mo benene. Ani pinene, we asa lolo kurnene sangat kami kula-kula nene kami pe kulolokon kami mi. Iya. Jadi atur keke mo sinai. Perjolon na kendai kena perjolo tong ban nenek tong mikerenggunat tong. Uwe. Perjolo ban ke tong mikerenggunat tong. Uwe. Takalunjukun mikerenggun ban ke atur ke. Baru mi bunga-bunga. Uwe. Sa mi bunga-bunga mi batangari baru mi dumangger. Baru mi penjin, ya. Bagi. Baru mi bunga-bunga.
Iya. Maju ke, ini kengo, mi idahi mau mi podi bunga-bunga. Iya. Begini na tenah baina sida. Asa gabe kita margalingga, berejeki karina anak berunta. Bain, en bunga-bunga. En. Golok isi. Oh, sadang dosa rihtada. Dosa rihtada. Engkau dosa rihtada. Go, bain mi batangari. Weh. Mana be? Kubain pesa ba? Batangari. Sadari tara. We, asa sada karina roh rezeki. Sadanai. Ise tumangker. Gosok tumangker. Oh, jelo di benke. Oh, bain pojin. Bain, maju kok. Budin kok udah deket kala anggi. Oh, salibut toh mah. Turang, akay nang nami. Sebenarnya aku bagi monggu ini duka ken kateku pasu-pasu Tuhan ingki pasu-pasu kula-kulang kia aku. Ikutan en kateku dah turang. Aka kula-kula nami inak nami. Dah bagi pemerengku lolo mati nenek Karina. Yoli siton di nenek mo aku ingki daging nenek. Itano margalingkan aku kundulian aku dudohen. Dia sate minde bawa nene Karina kula-kula nami doakin ke mo Karina kula aka nen beberemen tape mangaranto tape rumah mangidosoni maku benene turang akay nang nami popung nami isen morpongidon aku asa sodikin ke beberenen bagi aku asa cayur tua aku saboy ko atur Karina kadukaken bagi mo soniranangku benene kula-kula nami lia sate minde Tati, samantati. Karena en mau terakhir atong, ni jalot to pasok akade sangap diberi mamo rana paso-paso maki. Bain. Oh, aku mendokonti. Jadi mercampur ku bain dah, mercampur ku bain kata iya deh, sabaga. Jadi liasnya ate mau tabatuhan. Ibas saudaren lolo ukur takarinana, khususna kene benasukut. Maruang-uang kita ibas ulan ni bere-bere nami bagas katikain sehingga ia berbekas kom menjalo pasu-pasu oleh agama Kristenia menjalo pasu-pasu moya ibegas joro ni Tuhan ni masih hati Tuhan di pasu-pasu Tuhan mau bere-beren gue bereken rezeki bereken kade surah-surah nasida beak gabe marana marberu bagian kudokonon nami karena en lolo niya tenene. We, malay dokko niya endeng ngomaon nina, endeng ngomaon. We, endeng ngomaon, endeng ngopernah. Terjadi ibain berudingga bagian tabakula-kula anak Karina, meresangan. Pose tongen nami tura, kata nini pime mendahikin kene. We, rana ni tendi. Karena merbilang-bilang ke bagi sengkuluh nene. Merbilang-bilang ke ibas pas-pasu ni Tuhan perjekin ng goni jalo nene. Ibas tanoh na pinungkah ni pungtay. Ipasangap kay kami kula-kula nene. Iolesike daging dekat di nami. Asa sangap kami pedas daging dekat nene. Masih mau tani Tuhan. Go jalo kami turang. Go jalo kami sini. Cair tua mo ke gendang umur nene. Sangap mo ke merejeki ke. Soang bagi Karina na bere-bere namin. Dekat Karina kupu-kupu nene. Imo sodip. Dekat tangyang nami mendahikin Tuhan.
Gua kujalo kamin masih maten Tuhan. Bagi tanah mo sodi. Bagi surat-surat nene, bagi kata ini pinene. Merejeki mo kami senai, kula-kula nene. Mersangak kami senai. Tubuh mo karaja dekat akasangak medaikan kami senai. Merkiteken enggoy yolisike daging dekat tenda nami. Bagi mesonirana nami mendaikan kene itambahi ya dengan nami kakanggi nami dekat pertuan nami. Sangap kami turang. Tanda mo ke buruni raja. Sindorok pojolon dekat kelani raja. We, ulu balang mo ke, ulu balang ne margalingga. Buruni lingga ke sindorok pojolon nami. Masih mau Tuhan tambahi Tuhan mudahin kene rezeki. Asa sangap kami karina kula-kula nene. Tubuh mo kini sangap. Bayi nami kula-kula nene. Jadi mo kami jadi raja. Rajakin mo kami. Bagi mo sok ni rana nami mudahin kene. Pasok kami mo mudahin kene. Malatema ditulang nami disaluk na jaka hatan nauli hatan nadinggang saya sahak may dihami lumbo ima dianak nami luhok paramen nami nang dihami saluhuk na tuhat tama tetong dinamadungani hita saluhuk na totong ma pasat tami dipartiken na tuhamuna. Gabi majalah horas majalah gabi nang pemarhata tu bawa teh abe no gabi teh. Jadi mula tema perjodoh tadok tutuhan ala di deo do tuita hipasum dohot tiruniari nalihek nalingganon sudei tajalo marhitiasi ni rohani Tuhan duit. Jadi sidohon kami hula-hula muna margalingga sa luhut. Nunga disok kami sudina. Dohot tulang lubang gaul dohot bunte. Jadi dison kami madok hata pasu-pasu tuhamuna. Ima marga lubang gaul songon na nami dison. Jadi ido tutu naburu amang guru wala ate mata tutuhan ima sikap ni nong marbagas ima lain nami do ibodo nami majalo pasu-pasu parbogaso siya bagas joro ni duhatta say totong mahami martangyang pudi bata anggiat keluarga na bahagyo dijulot ta. Dijulu ni mangga jana terlalu ma dijulu itu kata. Asa totong masangap kita. Dijuluan na yon. Disoro hami sa luhuna. Ngabuan pasu-pasu. Marhiti ulos ito rab. Torok matutu totong pinokparam. Ang giya ma katop lekod dohot iboto kod diditi adorna. Maranak marburu. Asa totok adong sangap tak sangat ni hula-hulamu terlubi mahamuna keluarga besar lubang kau ditungpe songoni hatanawi siak hula-hulamu na lingga sa luhuna di bagasat tikyon bapak pasu nami ma jalohamu marhite tangyang nami tu di data ang giat sehat tamu sonak suhari urubat julan narion di baga sa pangaraw matian itu kata basong ini majolo hata huwa si doho hata pasu-pasu tuhamuna bamuron nami terlalu na puro nami doho tu lain nami do ibotang nami bata bedong ama tapi amuda mendahin kene karena mereka lingga perban berkengo sangat mendahikan kanami mereka punene mereka munte totu maghu imalagteng kami perjolo mendahikan kene berenami mereka munte jadi songoni batutu dia mang boru nami mereka lubang gaul di siala di namang pasu-pasu matutu ima pahopuh nami siya joron itu hatai siang giat matutu akka hata pasu-pasu sude sian tuhatta dohot sian akka hula-hula siang giat matutu
apu may tutu di apuan de akka pahopon namin. Suang songoni di hamu akka amang boro nami margalubang gaol. Di hope tutu bere apong iljon. Sa totong matutu pepek sarmatua. Payhutuhton di akka pahopon namin. Asa tuksanga mo sa tutu di hami akka tulangmu. Suang songoni di hula-hulam margalingga lubang gaol. Songoni mo sa maulaya do hami tutu di margamunte di namadjalo juhu matutu akka bere nami margalingga tutu di pasanga do hami. Doho di akka pabaynan sangak doho di akka ringgit sitosara di pasanga bere kodaw akka margalingga sa luhuna. Pepeng ba ho bereku sarmatua suang songoni ma dihamu akka dihamu keluarga lubang gaul keluarga besar lubang gaul pepeng mamu sarbatua asa totok tutu asa sokol si padokon ni si tua madohonokku tu dolo be hamu dapota pagan nalomak tu toruap be hamu dapota mulatio songoni majolo hatas ya kami padipuli margamunte suang songoni ma dihamu berena margalingga las pangidohamu ma akka naulina denggan dokka pergelingot dalu bakal balate Seloh bahani kan mamungkah untuk nanen mo terakhir kami isen akka kula nene untuk akka pariban nene jadi parjul sekali kurokon mendai anak nami untuk permen nami pengantin baru ingot upa untuk ko permen enmo hari pestamu hari pernikahan kebahagiaanmu lolo kami karina akka tuamu nampunmu pun musen menghadiri pesta kebahagiaan men. Kami mendoa mendai Tuhan. Mudah-mudahan rumah tangga bahagia. Maranak marburu mo ke dapa. Saya dapat pencarin mo ke rantoni deba. Saya ukur nenek, dos ukur nenek rumah tangga dapa. Nah, aku tuamu musen. Bakune mau bagi tante men bagimu aku. Oh, jadi mendai dirahan diri pijak ko unang hudun luang gini ba boru-boru doang gini ba bawa melate madek siala ngai bayar ho adat hula-hula ta sasudenang segala hula-hula adong peningkatan huwe adang di adatnya anak toni beko tu hula-hula ta sude marlupuh-lupuh pilihan ho ulos napuran cayur cair tua mako murah rezekimu ikut duka men karina duka ten tapi situ naikin kok kurang kuaka memang kok baga buluskin itu ada pak iben ko lolo kalon nate tambah lolo ate kula-kulai en iben ko kula-kula karina merlubuh-lubuh kami kakak kamu dia ko salah itu naik tapi bagi maafkan kami mo anggiat mo rumah tangga bahagian parmenten ke anak ten ke pesado kurnene sehat-sehat ko murah rezeki bagi masyarakat nami dan kami paribanmu kalau penaniban kami oles murah-murah sa murah rezeki mau duka ten di pangaranton ko sehat-sehat bagi maso dikata ba mulate mo tambahi dedahan diri par Jakarta jam berkata pak paling nggak tuh baun mulai ate hula-hula nami suat saluna dangtar kuariai hamu si sada-sada akka hula-hula nami pariban sudah mahamu tutur nami rombongan lingga mulai ate musai di hamu lubang gawang boy hamu patu pa ada songono denggan asa taruli hula-hula ton asa tarida songonak kadingani ngoy dokon boru lingga do nyala di siap cison di jolo ni lingga. Dia ingot tidak baru siahan mulai tonga-tonga ni lingga baru lingga rodaina parumain na burju. Selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup baru ya. Dang pala gajang dokonokku saling menerima kekurangan. Kalau kelebihan pasti diterima banget. Tapi
kekurangan diterima yamangnya, begitu juga paruh main. Terima kekurangannya anak kon. Tung nasi patah marmanggang pe mana terima dah. Ya songoni mah Tuhan musude haha anggi ni kakaon. Tulang nami. Ira sa udah pernah kidak pala madokat. Si gajang umur mahamuna sude. Hahanggina doho akaburuna. Batin mana makatai si hamuna orang tulang. Jadi kakak pe, au pelas doro hakku akang. Ibereko doralas ni rohak ki hupatari dedokan. Kubuas sudi darakon. Asa rame, asa baga ulau monakang. Berusaha duau semaksimal. Manunggaki ho, manunggaki parometa, manunggaki ito panola. Unang adong nakitinggalan, lala 2000 tahun siyan Cirebon. Unang adong ketinggalan mulai siya Jumamakat sampai Husubun. Saya udah hula-hulat ta. Alay mo petong adong natinggal, haduan manguli nama si Jupri di Desember. Mudah-mudahan dipanguli ni si Jupri anon unang adong benatinggal hula-hula terutama. Jadi songoni madok-kodok wakang. Peng sarumatua maho payuh danakon payuh pahuputau dakang da kau na magetini na dihaham yang magetini bapak tetak panola jadi malu-malu ho mapingpik kami ate kak da so ni do abang mulai ate ba dihita saluna arang-arang diri jale Balem. Kadeh badwe. Kadeh no. Tebu-tebu baik. Tebu-tebu. Tebu-tebu. Baik. Atur pakual.
yang berteman. Dia kenturang cair tua pokok menentukan kemiatan ini. Dia kenturang cair tua pokok menentukan kemiatan ini. Sama Isa. Edo Tamaisa, Tamaisa. Moya. Ngoki, nasiku bagi. Ngoki, retak tangan si kena koko permain ina. Si kena koko permain ina. Ngoki, nasiku bagi. Ngoki, retak tangan si kena koko permain ina. Si kena koko permain ina. Korongku si pemuda, aku anak merana. Rupamu sama meruna, bagai beruni raja. Mengidonku bau tura, asal ulang aloi si deba. Mengidonku bau tura, asal ulang aloi si deba. Monggo ini ke kita. Kasa. Ngoki, nasibku bagen. Ngoki, retak tangan si kena koko permain ina. Si kena koko permain ina. Ngoki, nasibku bagen. Ngoki, retak tangan si kena koko permain ina. Si kena koko permain ina. Korongku si pemuda, aku anak merana. Rupamu sama beruna, bagai beruni raja. Pengidonku bau tura, asal ulang aloi si deba. Pengidonku bau tura, asal ulang aloi si deba.
Dok di hatan nama tua, dada sudah tina pulung, nang sosakot balia. Dada sudah sobanium mendapat todjaka raja ni tutur ni hula-hula, nang dipapain nang susadia. Oper raja nami, asa turhamu bari samuna, asa rojo hami marsobat toro pani rajai. Songoni masora nami, tuhamuna tulang nami saluhuna. Songoni mah dus ngerwata anom mahu pasatami. Allah, tolong memahami. Masih kop tulang. Ngara deh hita, ngara deh lamanda potor, amang nama lo nami. Laborohat kami manda potor raja ni tuturni hulu nami. Bain namang di kontang sopai. Iyo.
Fatima. Dari tahun mati yang tahu kan kodok tuh akas si walaupun aku nak udah karena apa yang kalau dulu sudah pergi ke puri kalau aku boleh kan sudah pergi kok usaha mau solari direktur urus baca dalam Quran siaran ilu sodo horok baru karena karbo mohon bolo niliyo sengi baru caranya betapa kali bolo pas-pasin pulang ini dan niliyo Bagaimana? Di Songonima, tumpeti biskulos. Keluarga bapela sunara karpurno. Pasal besorna. Jadi ini. Iya, betul berarti nanti sesuatu pasrah. Jadi bagi mau berdagi kene berenam, Sony mabere, dokter baru siap berenam. Oh, bunga panas neroha bisa deh. Jadi di so pasal kami mah ulus silas neroha, ulus agak ulus nomor berapa? Asa asih barohani Tuhan. Aminta mama suma nantang yang nami. Tutuhani asa di bas-bas Tuhan Mahamu Mahide tangan nami di bahasa Tikyon Songon Rabudi Losoma Torok manang kila perguna gajang manang muruna gajang manang para Tikyon Jalan dua satu hari Mahide tangan nami yang ketulah Sohani madahon nami songon mata upasa dengan nami Dalam ibu turadalina Berlusung dolina Dalam serah hidrop nai buaya lebih Ibaga sesalarin kosong ibaga keadaan nenek Madahin karina tutur at karaja Karina mogoy puparan ni marga Nubagaw Pihak kari ke karena karina kekasihan Lupa kesunar para Meruah na pariak Manupak tuhata Juah-juah kita karina Ada malina mamesige Dua mahan pagkakirikan Tas pula pengen kaduan Sejon di pengantul nenek Dua mogoy saya sakit Jangan pulang walau berbalik gitu. Bagi saudara di cocok baik. Belum betul kan? Baik berdua, baik kenapa? Baik atau mau berdebat?
Baik, baik berspir Karina. Ya, yang tergerak hatinya. Ayo silakan. Mola masiko Dito manimagas Timora sendiri Kita hidup kodong retio Asan konsep yang kaulota Timora kami to Sebab kusibuhon subuh kami Siap nahulul kami Yang ulos-ulos Corona sadari Tupaparan ni Okurobi Sirap rumah tangga muna dapat, rumah tangga na tapo ka tuhat. Tupaparan ni Okurobi Jualan jua. Yon guru bere Nyo nilulusun Surat-surat Tupaparan ni Okurobi Guru bere lokirina Nyon ulos-ulos Tupaparan ni Okulaula Lupang kaul Guru bere lo ibebere Okulaula pakai berapa? Nyon ulos-ulos Tupaparan ni Okulaula Kasih simak lima Guru bere Nyon ulos-ulos Tupaparan